ulan, hintay nga rod ay wanan. Tanusika, binay-ibay ang yagmutay nga kaay-ay-ay. Pamati ken aya kapapatgan. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan. Ketno sika binay-bayam, yagmutay nga kaay-ay-ay. Pamati ken ayat kapapatgan. Hintay nga rod ay wanan sa limut-mutan. May isang kapsat tinak nakita, kasta unay kinarekta na nga agserbiti na marswa. Ngem dumting di pada suoti panagbiag na, bigla nga limamis ipamagina. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan. Ketno sika binay-bayam, biag mutay nga kaay-ay-ay. Pamati ken ayat kapapatgan. Hintay nga rod ay wanan sa limut-mutan. Ketday di kabsat nga limamiis, ipamati na at dati nasabat na. Pastor nga narekta, binagbagaan na sanain kararagan. Bigla nga nagsubli kinareka na. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan. Ketno sika binay-bayam, biag mutay nga kaay-ay-ay. Pamati ken ayat kapapatgan. Hintay nga rod ay wanan sa limut-mutan. Pamati may wanam sa limut-mutan. Ado nga agpaiso, baka sa iran rig na, bihag dito'y lugo, kaslaawan serserbi na. Ngem di ka maupay, di ka agsanod, naglagi pe makanayon. Di ka riti Diyos ken ka, di mo adenggen ibagbagat ilubong. Ken ka gayem ko, radina
no dada Elena, dagiti bana, nga ibilang tilubong nga nasken. Di mo adinggen ibagbaga tilubong, ken kagayem po, tadi na maawatan, lano di Diyos kada tayo, di ka puteng, di ka kapoy, di ka maupay, dadumteng tuti aldaw, nga agragukan. Patip kerem pamatim, di ka maupay. Tibiyat ito'y lubong pagpatingga, saan na mabayag mapukaw na. Nung medjay gorya kat biyag nagnanayo, madamdamay sunduti pagtangan. Di ka